Dyma rai golygfeydd gofidus o droseddau casineb go iawn a erlynwyd yng Nghymru. Defnyddwyd actorion a newidwyd rai manylion i warchod y dioddefwyr. Oherwydd pwy ydw i a'r gwaith rwy'n ei wneud, dwi'n gorfod byw gyda'r ragfan bob dydd. Ti'm yn dod o fan hyn. Cer nôl i lad dy hun. Mae ymysodiad yn brifo, dim jyst ar y pryd. Mae'n rhywbeth sy'n aros gyda ti, ac yn effeithio arna ti wedyn. Mae'n gwneud i ti gwestiynu dy le mewn gymdeithas. Ydw i'n ddiogel fan hyn? Ydw i yn fy ngwlad fy hun? Pryd dwi'n mynd i cael ymysodiad arall? Aeth y troseddwr i'r llys. Mae hynny'n rhoi gobaith i mi. Mae reportio'r drosedd gysineb hon yn helpu'r gymuned i gyd. Dim just fi. Dwi eisiau dangos i'r droseddwyr bod cysineb yn cael cosp. Dyma fy nghartref i hefyd. Mae cysineb yn brifo Cymru. Os ti'n gweld o'n digwydd, reportio fo a cheisio gymorth trwy ffonio'r heddlu neu fynd i llow.cymru/cysineb yn brifo. Safon gyda'n gilydd yn erbyn trosedd cysineb.